Livi lakhe lithi nguye itolo, nguye lamuhla, nguye naphakadze. Nalamuhla bazalwane siyambonga ukuthi usigcinile wasipha sipho sempilo ikakhulu etikhatsini lesiphila kito. Siyambonga, angeke siyekele kumbonga, sitawuchubeka njalo simbonge. Sizatfu kwekutsi uNkulunkulu noma singakhoni kuhlangana, kodvwa yena uNkulunkulu ukhona. Siyabonga ukuthi tikhona tindlela tekutsi silive livi lakhe, tikhona tindlela tekutsi simuvela akhulumisana netimpilo tetfu nalamuhla. Kungako sikhona nje, kungako nalamuhla ekuseni sitalitfola livi lakhe. Sitawufundza incwadzi yeTihlabelelo 145, Tihlabelelo 145, kulapho sitawufundza khona. Sitasifundza cishe sonke lesahluko, mhlawumbe ngete ngasifundza sonke, kodwa sitawukhuluma sibuke sonke lesahluko. Ngitawufundza nje mhlawumbe emavesi lamatsatfu ekucala. Kufundzeka kanje: Ngiyawuphakamisa wena, Nkulunkulu wami neNkosi yami, ngituse libito lakho phakadze naphakadze. Ngiyawukubabata onkhe emalanga, ngidvumise libito lakho phakadze naphakadze. Mkhulu Simakadze, ufanele kudvunyiswa kakhulu, bukhulu bakhe abuphenyisiseki. Amen. Babe wetfu longcwele, Yise weNkosi yetfu Jesu Kristu, nalamuhla ekuseni Babe siphakamisa lakho ligama lelingetulu kwemagama onkhe. Sisondzela phambi kwakho Nkosi, kuwe njengababe wetfu, Nkulunkulu wetfu lonemusa nakangaka. Nalamuhla Babe wetfu longcwele, sita kuwe Babe, siyatitfoba, sita kuwe Nkulunkulu lonemandla, njengebantfwana Babe wetfu longcwele beta kuyise. Nkulunkulu wetfu lonemandla, masite kuwe Babe, sita ngesibindzi Nkulunkulu wetfu longcwele, ngoba sati kahle Babe wetfu lonemandla kwekutsi wena Nkosi utawutivula tandla takho, kwekutsi wena Nkosi uyasemukela, usemukela sinjengoba sinjalo, usemukela Nkosi nasebutsakatsakeni betfu, usemukela Nkosi nasekwehlulekeni kwetfu, uyasemukela Nkulunkulu wetfu longcwele ngenxa yothando lwakho lositsandza ngalo. Nkulunkulu wetfu lonemandla, ngiyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, thandazela nami umfana wakho Nkosi lohleti ekhaya, Nkulunkulu wetfu lonemandla, alalela Nkulunkulu wetfu longcwele livi lakho, abukela ngathi indlela Nkulunkulu wetfu longcwele tabongcondvomshina. Babe Nkulunkulu uyafinyelela kuye. Babe, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ngiyathandaza lapha ekuseni Nkosi kwekutsi livi lakho Nkulunkulu wetfu belingayitfola indzawo etimpilweni tetfu. Khuluma Moya loNgcwele, khuluma ngendlela yakho Nkosi, khuluma ngendlela Nkulunkulu wetfu longcwele lenguwe wedvwa longakhuluma ngayo. Babe wetfu lotsembekile, sifuna kuva wena Nkulunkulu wetfu lonemandla, sifuna kuva livi lakho Nkulunkulu, ngoba livi lakho Babe liyaphila, ngoba livi lakho Nkosi liyelapha, ngoba livi lakho Nkosi livusa litsemba. Nkulunkulu wetfu lonemusa nakangaka, siyathandaza Mninimandla onke kwekutsi wena uphakanyiswe nalamuhla emhlabeni wonke. Babe wetfu loyingcwele, uphakanyiswe nalamuhla Nkulunkulu. Babe wetfu lonemandla, sita mine Nkosi ngisakhuluma lelivi lakho Nkosi, khuluma ngami Babe wetfu loyingcwele. Hlala Nkosi impilo yami, hlale inhlitiyo yami, hlale tindzebe temlomo wami, lengikukhulumako Nkosi kube livi lakho, kungabi imicabango yami. Babe wetfu. lotsembekile, ngifihle Nkosi enkazimulweni yakho namuhla naphakadze. Amen. Bazalwane, lamhla ekuseni ngifisa sikhulume etikwesihloko lesithi asingayekeli kumdvumisa uNkulunkulu. Asingayekeli kumdvumisa Simakadze. Sifanele ukuthi simdvumise uNkulunkulu njalo njalo. Sifanele kumdvumisa uNkulunkulu ngetikhatsi tonke. Sifanele kumdvumisa uNkulunkulu noma ngabe sibhekana nani ekuphileni kwetfu. Sifanele ukuthi singayekeli kumniketa loludvumo lolumfanele. Lencwadzi lesiyifundzile noma sihlabelelo senkosi Davide, sihlabelelo lentawutsi yingoma yendvumiso, yingoma lapho Davide advumisa khona uNkulunkulu. Empeleni kulesikunaka kakhulu kwekutsi wenta i-commitment, uyatinikela, uyatimisela kwekutsi utamdvumisa uNkulunkulu. Mawufundza leli vesi lekucala nelesibili utsi, ngiyawuphakamisa wena Nkulunkulu wami, Nkosi yami neNkosi yami, ngituse libito lakho phakadze naphakadze. Ngiyawubabata onkhe emalanga ngidvumise libito lakho phakadze naphakadze. Uveta kwekutsi uyawumdvumisa uNkulunkulu wakhe onkhe emalanga. Every day he is going to praise the Lord. Akabeki kwekutsi kutabe kunjani, akawabeki ema-conditions ekumdvumisa uNkulunkulu. Akasho kwekutsi utamdvumisa tintfo tihamba kahle. Akasho kutsi utamdvumisa ngoba ambusisile. Akasho kutsi utamdvumisa ngobe lilanga lishisa noma kuna litulu. Kodwa utsi ngiyamdvumisa, ngitawubabata libito lakho onkhe emalanga. Kwangatsi leyo nhlitiyo yenkosi Davide nalamuhla beyingaba setinhlitiyweni tetfu, kwekutsi simdvumise uNkulunkulu, simdvumise uNkulunkulu emalanga onkhe ekuphila kwetfu, simdvumise uNkulunkulu ekuseni sivuka, simdvumise uNkulunkulu emini siqhubeka nemisebenti yetfu yelilanga, simdvumise uNkulunkulu liyawushona ilanga, simdvumise uNkulunkulu singakala, simdvumise njalo njalo. Kunini lokwentekako ekuphileni kwetfu? Inkhosi Davide siyayati kwekutsi yinkhosi leyamphilela uNkulunkulu. Siyati empilweni yakhe kwekutsi tintfo azange tibe nguletinhle onkhe emalanga. Akazange mhlawumbe abona tibusiso taNkulunkulu onkhe emalanga. Kunetikhatsi iNkhosi Davide lapho yayitikhandza iyodvwa khona ngenca yetintfo lebhekene nato, ngenca yetitsa betakhe betimhlasela, kodvwa noma kunjalo abefuna alangatelela kudvumisa Nkulunkulu. Noma ngabe timo tatilukhuni ekuphileni kwakhe, Siyaqondza kahle kwekutsi ngisho emndenini wakhe tintfo betihamba tibheka tibheke eceleni, kodvwa noma kunjalo abechubeka njalo amdvumisa uNkulunkulu wakhe. Kunetimo letibuhlungu letamvelela ashiya nangumfana wakhe, kodvwa noma kunjalo utsi onkhe emalanga ngiyawumdvumisa uNkulunkulu. Kungako nalamuhla Ngithi asingayekeli kumdvumisa uNkulunkulu. Akukhathalekile kwekutsi wendlula esimeni lesinjani. Akukhathalekile kwekutsi tintfo atihambi kahle ekuphileni kwakho. Akukhathalekile kwekutsi udlula etimeni letibuhlungu. Noma tintfo tikanjani kumnandzi konkhe ekuphileni kwakho, kodvwa asingayekeli kumdvumisa Nkulunkulu. Simdvumise onkhe emalanga. emalanga ekuphila kwethu. As long as sisaphila, simdvumise uNkulunkulu. Kafishane, ngiyafisa ukuthi sesibuke tizatfu letenta kwekuthi simdvumise uNkulunkulu. Mhlawumbe lana kulesahluko noma kulesihlabelelo sakhe Davide, sitawubuka tizatfu letintsatfu letenta kwekuthi simdvumise uNkulunkulu. Three reasons to praise the Lord. Tizatfu kwekuthi yini letawusenta kwekuthi simdvumise uNkulunkulu onkhe emalanga ekuphila kwethu. Nawufundza ivesi lesithathu, uthi, "Mkhulu Simakadze, ufanele kudvunyiswa kakhulu, bukhulu bakhe abuphenyisiseki." Mkhulu Simakadze. God is great. Into lekumele simdvumisele yona uNkulunkulu ngiloko ukuthi mkhulu, ufanele kudvunyiswa. Lengifuna sikunake, mthandekayo, kwekuthi uNkulunkulu simdvumisa ngebunguye bakhe. Simdvumisa because of who he is. Noma ngabe kude lokuphathekako lamuhla lokuphethe longathi kusibusiso, a material blessings, but you have a reason to praise God because of who he is. Uthi ke la Davide, "Mkhulu Simakadze, ufanele ukudvunyiswa." God is great and worthy to be praised. Ufanele ukudvunyiswa ngoba yena amkhulu. Uveta ukuthi lobukhulu bakhe abuphenyisiseki, lobukhulu bakhe abuqondzakali. Indlela uNkulunkulu lenta ngayo tintfo asiticonzi ngekucabanga kwetfu noma ngetingqondo tetfu, ngoba amkhulu kakhulu. Uthi his greatness is unsearchable. Akuphenyisiseki lobukhulu bakhe. Nawunaka leli gama lelithi unsearchable, laba phela baveta kwekuthi angeke sikhone kubucondza, angeke sikhone kubuhlola noma kubusesha. We cannot examine the greatness of God. We cannot enumerate the greatness of God. I am all for science. Bososayensi bayakwenta labakwentako, bafune and discover a lot of things, ba-innovate a lot of things. Kunento esikutfolako, sizame ukuhlolisisa ngebuciko nebuchwepheshe lobukhona lebekusayensi, kodwa lale ngeke ukhone kuqondza kahle bukhulu baNkulunkulu noma sebenzisa yiphi indlela, ngoba thina sibantu, yena uNkulunkulu lomkhulu kakhulu. Uthi, "Indlela tami iphakeme, imicabango yami ingetulu imicabango yenu." His greatness is unsearchable. Lobukhulu bakhe angeke siqondze le, ngoba yena uNkulunkulu lomdali wetintfo tonke, uNkulunkulu lowati konke ngendalo yakhe, uNkulunkulu lobona konke, uNkulunkulu omkhulu kakhulu. Kude indlela lesingakhona ngayo kumfaka esikoteleni, kude indlela lesingakhona ngayo kuzama kumcondza ngalokuphelele, because kucondza kwethu ku-limited. Kucondza kwethu, kwati kwethu, lwati lwethu luhambe lugcine, kodwa yena uNkulunkulu longagcini, uNkulunkulu who is limitless, uNkulunkulu lomkhulu kakhulu. We can only try, but we can only reach a certain limit in our quest to understand God. Angeke simcondze ngalokuphelele, and lokumcondza kwayo noma lobukhulu bakhe bubonakala ngaletento takhe, bubonakala ngalemisebenzi yakhe. Angeke sikhone letinye tintfo kutichaza kwekuthi uNkulunkulu utenta kanjani. Angeke sikhone letinye tintfo kusebenzisa our logic to try and understand, because kwenta kwakhe akufanele kwenta kwemuntu, ngoba yena amkhulu kakhulu and he is in control of everything. Ufanele ukudvunyiswa ngoba yena amkhulu. His greatness is unsearchable. No one can fathom his greatness. Kude longacondzisisa bukhulu bakhe. Nentento takhe angeke siticondze. Uthi lomunye yena vele angeke aze akholwe inkolo yobuKristu ngoba kude umuntu lophilako lomdzala longakholwa ukuthi ukhona umuntu ongatalwa umuntu ongazange sekahlangane nendvodza, a virgin. But because God is great, angeke sikhone ukum-understanda, si-understande nekwenta kwakhe, because umkhulu yena kunako konke, ufanele ukudunyiswa. Uthi lo mbhali lobukhulu bakhe titukulwane netitukulwane tibabata bona, titukulwane netitukulwane tikhuluma ngabo, titukulwane netitukulwane tiyatshelana ukuthi hey, kunalo nkulunkulu lomkhulu, kunalo nkulunkulu losimangalisile, kunalo nkulunkulu okwenetimanga ekuphileni kwethu, kunetimo lesingacondzi kwekuthi sendlule kanjani kuto, kodwa ngenxa yobukhulu baNkulunkulu sikhonile kwendlula. Kunetimo lesingeke siconze ukuthi sikhone kanjani kudenda, kodwa ngenxa yobukhulu baNkulunkulu sikhonile ukuthi sitende, ngoba yena mkhulu, angeke futhi kokunye sikhone ukuchaza noma besingakuhlolisisa ngebuchwepheshe lobungakanani, kodwa because he is God, mkhulu yena, nekwenta kwakhe kukhulu kunekwenta kwethu. The only thing that you can do is just to praise him, kumdumisa yena ngoba amkhulu. Wesibili, uNkulunkulu unemusa. Verse 8 uthi Simakadze unemusa nesihawu, uyephuta kuthukuthela, andze ngemusa. Simakadze muhle kubo bonke, uyayihawukela imisebenzi yakhe yonke. Uyaveta Davide uthi Simakadze ufanele ukudunyiswa ngoba anemusa nesihawu nesisa kubantu bakhe. God is gracious and compassionate. uNkulunkulu losebenza ngomusa, uthi uyaphuta kuthukuthela, andze ngomusa, slow to anger and rich in love. uNkulunkulu lesimkhontako akajaki noma akasebenzisi emandla ekujezisa noma senta emaphutha, uyasibeketelela noma siphuma endleleni, usentela umusa. Akajaki kusishaya ngelanga, kodwa usiniketa ematfuba kwekuthi besingabuyela kuwo, ube sona sincenga njalo kuthi noma ngabe sesiwela emgodzini wesono, kodwa sincenga njalo kwekuthi sibuye kuye. Noma ngabe sesehluleka ukumlalela, kodwa uqhubeka njalo asinenge, asenele umusa, asenele timo lesingakatifanele leni, ngoba aNkulunkulu logcwele luthando, aNkulunkulu sithanda ngendlela lemangalisayo, aNkulunkulu sithanda ngendlela lesingeke sakhona nokuyichaza. And because of lothando lwakhe, kungako akhona kuba nemusa nathi, kungako akhona kusivela, kungako akhona kusihawukela, ngoba aNkulunkulu logcwele umusa. Uthi Simakadze muhle kubo bonke abantu. He is good to all people. uNkulunkulu muhle ngetikhathi tonke. uNkulunkulu muhle kubo bonke abantu. Konke lokwenteka kwekuphileni kwethu, akaguquki uNkulunkulu, solokuqhubeka abe muhle ngoba uNkulunkulu muhle kakhulu. Ngaleso sizathu sifanele ukumdumisa ngoba amuhle kubo bonke abantu. Uthi muhle kubo bonke abantu, uyayihawukela imisebenzi yakhe yonke. He is good, and he is good to all and compassionate to all his works. Lisenye humusho, his tender mercies are over all his people. Sinemsebenzi yetandla kaNkulunkulu. Sibantfwana bakaNkulunkulu. ENkulunkulu uyasihawukela. His tender mercies, his compassion is over all people. Ngeke nganaka leli gama lelisebenzisako la ku verse 9 nakathi uyayihawukela imisebenzi yakhe. He is compassionate noma his tender mercies. Leli gama lelisebenzisako ligama lelikhuluma ngesibeletho. Ngalabanye amagama uthi uNkulunkulu endlela lasithanda ngayo usithatha njengamake lotethwele athatha umfana loseseswini lothando lwakhe. He cherishes us like a mother cherishes the baby in the womb. Usithanda ngendlela yenjengema njengamake lakanemfana konke ukucabangela lo mfana. Indlela uNkulunkulu athanda ngayo abantu bakhe, indlela uNkulunkulu athanda ngayo indalo yakhe, imisebenzi yetandla takhe. Leli gama futhi ngilo kanye legama lalisebenzisako uma utawukhumbula indzaba yaSolomon emva kwabacele inhlakanipho uNkulunkulu. Bhayibheli liyasivetshela ukuthi kunalabanye bobake lababili leba baba nebantfwana mane labasabalele kuyo labantfwana wase uyashona kuyena ibe imfisha bafuna indlela yekucatula ukuthi ngubani lo ngubani unina kulabantfwana ngoba munye wabo wase wenta mntulu njalo uyaphambatisa. Nase wafika enkosini Solomon wagama lendlela wathi cha, asithathe lolo philako simjube ekhathi simehlukanise. Bhayibheli lithi unina walo mfana lophilako wase uyahelwa wasithi no ngamane kuniketelo. Leli gama lekuhelwa ngilo leli gama lalisebenzisako la. Ngalabanye amagama uNkulunkulu uyahelwa ngebantu bakhe. Uma beva buhlungu uyahelwa ngenxa yothando lanalo ngebantu bakhe. Lale lobuka make angikwati khelwa kodwa ngihlale ngiva ngebuhlungu laba labathi kubuhlungu ngakhona kangaba ngifisa lokhu kuva lokho buhlungu. Kodwa uma umfana ayowela umgwaqo kuqhamuka imoto uthi awuva bomake kube matima baze babambelela etiswini. Uthi bathi ngiveke ukuthi helo ngiveke ihelwa noma bekangasuye wakhe lo mfana. Kangakanani ke uNkulunkulu langabuka abantu bakhe ababuka basebuhlungwini ababuka basengodini uyathintseka uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu lonesawu uNkulunkulu lonelivelo uNkulunkulu ogcwele uthando uyayihawukela imisebenzi yetandla takhe. Ngakho kufanele simdumise uNkulunkulu kulokuhawukela indalo yakhe wethembekile etethembisweni takhe. Usho njalo lapha kuverse 13, wethembekile etethembisweni takhe, unemusa kuyo yonke imisebenzi yakhe. And kulokwethembeka kwakhe lokho lakushito kumile, lokho lakushito ukuthi utakwenda utakwenda ngoba uNkulunkulu owethembekile. Uma athi ngitawuba nawe utawuba nawe, uma athi angeke ngikushiye angeke ngikulahle, angeke uNkulunkulu akushiye, angeke aze akulahle ngoba wethembekile. Wethembekile etethembisweni takhe. Uthi uyabaphakamisa. Verse 14, Simakadze uyabaphasa bonke labawako, abaphakamise bonke labathotshisiwe. He upholds those who are falling. Uyabaphakamisa. Noma ngabe sowutivela kwekuthi uphelelwa ngemali, sandla sakhe uNkulunkulu uyaselula akuphakamise ngoba uNkulunkulu. Kungako afanele ukudvunyiswa. Kungako kufanele simdvumise. Simdvumise noma ngabe kunjani because he is God. uNkulunkulu lonemusa ngathi, lonesihawu ngathi, loneluvelo ngathi. Uthi lo mbhali onke emehlo aphake aphake mabheke kuye. Onke emehlo endalo yakhe, emehlo endalo yonke abheke kuwe, ayikuyipha kudla ngesikhathi esifanele. Uvula sandla sakho wesuthise tonke tifiso talabaphilayo. Phakamisela emehlo ethu uNkulunkulu. Ngalamanye amagama, lapho sesiphelelwe ngemaqhinga, lapho sesiphelelwe kwati kwethu, emehlo ethu siyawaphakamisa siwabhekise kuNkulunkulu, ngoba kuNkulunkulu kulapho sesethembele khona, kulapho sesethemba ukuthi lusito lwethu lutawuvela khona, kulapho sesethembe khona kwekuthi impendulo yethu sitayithola kuye, sesitawusitwa nguNkulunkulu. Kungako onke emehlo endalo yonke abheka kuye. Kunetikhathi mzalwane lapho useseswele khona kwekuthi sitakwenta kanjani, kodwa emehlo ethu atawuphakama abheke kuNkulunkulu, bese uNkulunkulu asezulwini lakhe, uNkulunkulu owethembekile, uNkulunkulu utabese wenta lokufanele. Uthi indalo yakho yonke uyipha kudla ngesikhathi esifanele. Noma uhamba kuphi, in due season God knows kwekuthi indalo yakhe kufanele yeni ngayo, itawusitakala kuphi. Uvula isandla sakhe, all our desires, tonke tifiso tethu uyatifeza kuye. Wesuthisa tonke tifiso talokuphila. UNkulunkulu lonemusa. Kungako nakacabanga ngako konke lo Davide uthi onke emalanga ngiyawumdvumisa uNkulunkulu. Uma acabanga ngako konke lokhu ngaNkulunkulu uthi onke emalanga ngiyawulibabata igama lakhe. Uma acabanga ngako konke lokhu uNkulunkulu uthi onke emalanga I will exalt his holy name. Ngitamdvumisa uNkulunkulu. Ngitalibabata ligama lakhe. Inkosi yemusa isibusise. Kwesithathu lefuna sikunake ngaNkulunkulu. Solo sibuka tizatfu letingenta ukuthi simdvumise uNkulunkulu onke emalanga. Lokungenta ukuthi singayekeli kumdvumisa uNkulunkulu. Kwekuthi he is a righteous God. God is righteous. Ulungile uNkulunkulu. Verse 17 uthi Simakadze ulungile kuto tonke tindlela takhe, unemusa emisebentini yakhe yonke. Konke lakwentako uNkulunkulu kulungile. He is a just God. uNkulunkulu usitreat ngalokufanele ngathi. uNkulunkulu usentela lokho lokufanele. uNkulunkulu ulungile, kude lokungakalungi lokungakhona kuhlalisana naye. He is a righteous God. uNkulunkulu longahlangani nalongalungi, ngoba uNkulunkulu longcwele. Kungako loNkulunkulu kulokulunga kwakhe ubheke ukuthi indalo yonke, bonke abantu balunge njengaye. Siconza kahle kwekuthi sono sangena ekuphileni saphazamisa konke ukulunga kwaNkulunkulu kubuntu, kodwa uNkulunkulu ngenxa yomsa wakhe nangethando lwakhe wenta indlela kwekuthi besingalunga, indlela yinye lekunguJesu Kristu. He made us to be right with him. Sizathu ukuthi ulungile. Ufuna kwekuthi kuze sikhone kuhlala naye, kuze sikhone to enjoy all the benefits of knowing him, ukuthi sihlale nathi singabalungile. Kungako afuna konke kulunge lokuphambi kwakhe. Uphambana nalongakalungi. Uthi Simakadze ulungile. Kuverse 18 Simakadze usedvute nabo bonke labambitako, bonke labambita ngeqiniso. Lo Nkulunkulu uhlala asedvutane nalabo labambita ngekweqiniso. Kule ndlela labambita ngale ndlela yena labeke ngayo kwekuthi singambita ngayo and the only way yekwekuthi singakhona kumbita uNkulunkulu kwekuthi sitihlanganise nenkosi uJesu kwekuthi sibuyisane naNkulunkulu ngenkosi yethu uJesu Kristu ngoba kude lokunomlamuleli phakathi kwemuntu naNkulunkulu ngaphandle kwalo muntu loJesu. Uma sesibuyisene naye ngaJesu, sesembathe kwelunga kwenkosi yethu uJesu Kristu, uma simbita, the line of communication is open. The line yokuthi sixhumane naye iyavuleka. Kungaka kasuselfutana nalabo labambitako labambita ngekweqiniso. Asithi sibe simpita uNkulunkulu ikakhulu kulamalanga nanka uma sikhala uNkulunkulu sithandaza uNkulunkulu kodwa sithi sithandaza sibe sikhonza kahle ngokuthi simpita ngekweqiniso simthandaza ngekweqiniso impilo tethu tilungile sime kahle phambi kwakhe sikuposition kahle kanye naye because he is a righteous God and labo ke bekufanele ukuthi be ngulabo laba righteous ngulabo labalungile phambi kwakhe. Kulabo labalungile phambi kwakhe. Uthi usedvutane nalabo labalungile. Simakadze usedvute nabo bonke labambitako, bonke labambita ngeqiniso. Wesuthisa kufisa kwabo bonke labamesabako. Uyabeva nabakhalako abasindzise. Indlela yekwekuthi sikhone kuxhumana nalo nkulunkulu wethu kumesaba uNkulunkulu. Indlela yokuthi sikhone ukuqonda kahle his righteousness kumesaba uNkulunkulu. Lokuhle ukuthi he fulfills the desires of those who fear him. Wenetisa tidzingo talabo labamesabako uNkulunkulu. Wesusisa kufisa kwabo bonke. Uthi uyabeva nabakhalako abasindzise. Uma siyawukhala uNkulunkulu olungile, lo Nkulunkulu longcwele, lo Nkulunkulu longahlanganiswa nalutho, lo Nkulunkulu lo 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 sitebani ngingcwele njengoba nami ngingcwele, lo Nkulunkulu lo lo lofuna ukuthi sibe nabalungile phambi kwakhe. Uma siyawukhala kuye uyawusiva, ngoba uyakuva ukukhala kwalabalungile. Ngiyathanda ukubona ithi tiningi inhlupheko letehlela labalungile, kodwa uNkulunkulu uyabakhulula kuto tonke. Uthi uyabeva labakhalako abasindzise. Yebazalwane, this is the time to cry out to God. Because he is a righteous God. Utasifa ngoba uyakufa kukhala kwalabalungile. Ah, nemthandazo walolungile. Mthandazo walolungile wena timanga. Wena tintfo lengeke ticondzakale. But umthandazo walabalungile uyafinyelela kuNkulunkulu. Uyayiva uNkulunkulu imithandazo yalabalungile. Kuthi Simakadze uyabalondvolota bonke labamthandzako, kepha lababi bonke uyababhubhisa. Because he is a righteous God. Emehlo aNkulunkulu akasuki kulabo labalungile. He watches over all those who love him. Emehlo akhe akubo bonke labamthandayo. Uyabalondvolota bonke labamthandayo. Labo labathanda uNkulunkulu ekude indlela yokumthanda uNkulunkulu ngaphandle kwekumlalela. And the way we express our love to God is when we obey His word, is when we obey His command. Uma siyakulalela imiyalo yakhe, indlela lesikhombisa ngayo kumthanda uNkulunkulu. Elalela. In the midst of everything that is going on empilweni yethu, uNkulunkulu Emehlo akhe akulabo labalungile, akulabo labalungile. Uthi lakabhala kwemibhalo uthi emehlo aNkulunkulu ehla ayinyuka umhlaba wonke kuqinisa labo letinhliziyo tabo batinikele kuNkulunkulu, whose hearts are committed to God, whose hearts are loyal to God. Emehlo akhe ayabaqinisa, emehlo abo ehla enyuka, emehlo aNkulunkulu ahlala ababukile kubaniketa emandla nokubaqinisa labo letinhliziyo tabo ti-committed kuNkulunkulu, batinikele kuNkulunkulu. Uyabalondvolota labamtsandzako, uyabalondvolota labamtsandzako. Emehlo aNkulunkulu akasuki kithi. Ngisawuthandaza, asingayekeli kumdvumisa uNkulunkulu ekhathini njengaleti esiphila kulo lamuhla. Asingayekeli kumdvumisa uNkulunkulu because uNkulunkulu ungetulu kwako konke. Asimdvumise uNkulunkulu ngenxa yobukhulu bakhe, asimdvumise uNkulunkulu ngenxa yomusa wakhe nangothando lwakhe, asimdvumise uNkulunkulu ngenxa yokulunga kwakhe. Uthi Davide ku-verse 21, "Umlomo wami uyawukhuluma ludvumo lwakho, Simakadze. Tonke tidalwa atibonge ibito lakho lelingcwele kuze kube phakadze naphakadze." Let every creature praise his holy name. Let every creature praise his holy name. Indalo yonke ayidvumise ibito laSimakadze lelingcwele. Labo labamatiko uNkulunkulu, labamatiko uNkulunkulu angeke bayekele kumdvumisa. Kumdvumisa kwetfu is not determined by our circumstances. Kumdvumisa kwetfu akuyi ngekuthi simo sinjani, but siyamdvumisa. Kulamalanga ukufakile emoyeni wami uNkulunkulu ukuthi singayekeli ukumdvumisa uNkulunkulu etikhathini tonke. May God bless you. Ake sithandaze. Babe uNkulunkulu, egameni lika Jesu, awu, siyabonga Mninimandla onke. Sibonga, Babe, uthando lwakho lolumangalisayo. Uyasithanda uNkulunkulu, uyasithanda nalamuhla, uyasithanda Babe, uyasithanda Nkosi. Siyabonga, Babe, nalamuhla ukuthi umkhulu uNkulunkulu, and we shall not cease to praise your holy name. Sitakudvumisa njalo uNkulunkulu. Bathi omunye umhlabeleli, umdumise njalo nasenhluphekweni. Sitakudvumisa uNkulunkulu kukuhle empilweni yethu ngenxa yemisebenzi yakho. Sitakudvumisa uNkulunkulu ngenxa yobukhulu bakho. We shall not stop praising your holy name ngoba nawe Nkosi awuyekeli kusithanda. Siyabonga namhla Nkosi ekuseni egameni lika Jesu. Sibonga ukuthi ukhona uNkulunkulu emakhaya lapho babelengwele sihleti khona, noma besingabe lapha besingathokota ukuthi besingahlangana kanye kanye sitokudvumisa kanye kanye njengaNkulunkulu wethu, but uNkulunkulu angeke siyekele kukudvumisa nasemakhoneni ethu, angeke siyekele kukudvumisa eNkulunkulu. Sikudvumise ngisho kwehla tinyembeti, sithi umkhulu wena, uyesabeka, ungetulu kwako konke, ufanele idvumo lenkazimulo. Babe, sikhonza kahle uNkulunkulu wethu that you are the almighty God and you are worthy to be praised. Sisite uNkulunkulu ekuloyingcwele, sita abantu bakho Nkosi, sita abantu bakho uNkulunkulu, ubanikete imvumiso, Babe wethu loyingcwele, nakulesikhathi lesinasi. Vusa Nkosi kithi, Babe wethu loyingcwele, tingoma temvumiso. Noma timo tishaya, sithi umkhulu wena uyesabeka. Noma timo tishaya Baba, sithi phakama Nkosi Jesu. Noma timo tishaya uNkulunkulu wethu loyingcwele, sithi akekho lonjengawe. Noma timo tishaya uNkulunkulu wethu, sithi kodwa ngeke siyekele ukudumisa ngoba lokufanele ukuvuma. Hawu Babe wethu lonemandla, be our God. Demonstrate your power to us, O God. Every hour, every hour and every day. uNkulunkulu tibonakalise kithi. Noma ngabe Babe wethu lento lethemba bese kuphela. Kodwa Babe wethu lonemandla, faka kithi umoya wakho Nkosi lotawuvusa imvumiso. Ngoba uma kunemvumiso Nkosi, nethemba liyavuka. Ngoba uma kunemvumiso, nenjabulo iba khona. Babe siyabonga. Sibonga umusa, sibonga uthando namhla naphakade. Amen.